¿Y si tu paciente no aprieta los dientes solo por maloclusión? Muchos vienen con férula, maseteros como piedras y mogollón de dolor mandibular. Pero, ¿qué hay de lo que están aguantando por dentro? ¿Cuántas palabras no dichas que se le han quedado en la boca? ¿O ese enfado que se les ha quedado ahí sin expulsarlo? ¿O esa idea que no paran de rumiar sin llevarla a cabo? Porque hay veces que el dolor no está en la mandíbula, sino en todo lo que no se dice. Comenta Fisiomática si quieres aprender cómo abordar esto desde la fisioterapia con herramientas claras, humanas y súper sencillas.